Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bu üzerimdeki şirin mi şirin kanguru montun yapımını paylaşacağım. Bu montlardan şu anda bütün mağazalarda var. Evet, hep bunu söylüyorum ama gerçekten var. Ve benim de çok hoşuma giden bir model açıkçası. Ben kendime almıştım zaten. Yağmurluğunu dikmek istedim. Bu montların tek bir sıkıntısı var ki tabii ki önünde tamamen bir fermuar olmaması. Yani önü tüm olduğu için böyle soyunuyormuş gibi çıkarmanız gerekiyor ve o da birazcık kalabalık içindeyken tuhaf oluyor bence. Ama şöyle yan tarafında soyunmamızı kolaylaştıracak bir fermuarımız da mevcut tabii ki de. Kumaşıma gelecek olursak bu kumaş su itici kumaş. Hemen size göstermek istiyorum. Umarım çorabımı ıslatmam şu anda. Şöyle bir suyu göründü mü? Yani asla suyu emmiyor ve direkt üzerinden atıyor. Hem suyu bu şekilde üzerinden atıyor hem de böyle hışır hışır naylon değil yani. Gayet normal dokulu bir kumaş. Onun için çok hoşuma gitti benim zaten. Rengi de yani bence ayrı bir efsane. Benim giymeyi en çok sevdiğim renk zaten mavi, biliyorsunuz. Bu kumaşı nereden aldığıma gelirsek kumaşfırsatı.com'dan aldım. Siz de bugün sitede bulabilirsiniz bu kumaşlarını ve renklerini. Bu arada bu kadar konuştuktan sonra zaten fark etmişsinizdir ama ben yine hasta oldum. Ve elimde hazır montajlanmış video olmadığı için bu sesle anlatımı da yaptım. Umarım çok fazla rahatsız etmiyordur. Aslında sesimi çok böyle rahatsız edebileceğini düşündüğümden video atmamayı düşünüyordum. Ama sonra dedim ki yani pazartesi cumayı gerçekten bekleyenler var. Boş geçmek istemedim. Umarım rahatsız olmazsınız yani. Eğer bu tarz bir mont yaparsanız bana fotoğrafını göndermeyi unutmayın lütfen. Şimdi videoya geçebiliriz. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hasta olmayın. Öncelikle malzemeleri sayarak başlamak istiyorum. İlk olarak tabii ki kumaşım var. Bu kumaş su itici trench coatluk kumaş olarak geçiyor. Videonun başında söylediğim gibi kumaşımı kumaşfırsatı.com'dan aldım. Siz de bugün sitede bulabilirsiniz bu kumaşlardan. Benimki petrol rengi ve ben 2 metre aldım. Hepsini kullanmadım, tamamen sıfırlanmadı ama biraz deneme yanılma yöntemiyle yaptığım için anca yetti bana. Daha sonra 2 tane fermuara ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi uzun ve kalın bir fermuar. Burada ben mont fermuarı aldım, yani altı ayrılabilenden aldım. Ama bu mühim değil, normal birleşik de alabilirsiniz. Ben renk aradığım için böyle bir fermuar aldım. Ve bir tane de küçük fermuara ihtiyacımız var ön parça için. Ve tabii ki de Kling Shop'tan aldığım bu kuş gözlerini kullanacağım. Öncelikle kumaşımı açıyorum ve 2 kat bir şekilde yere seriyorum. Bu gördüğünüz montu ben Pull&Bear'dan aldım. İçi böyle kapitöneli, gerçekten hani kışlık bir mont aslında. Onun yağmurluğunu yapmak istedim. Tabii ki içine böyle kapitöneden bir astar yapıp aynı şekilde mont haline de getirebilirsiniz. Bu tarz kanguru montlar zaten şu anda her yerde var gerçekten. Çok moda bu sene. Ben de çok beğendim bu kanguru montlarını. Onun için kendime de bir tane yapmak istedim. Ayrıca sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi kalıp olarak böyle reglen kollu bir sweatshirtünüzü kullanabilirsiniz. Çok rahat olur işiniz. Ama herkesin evinde reglen kollu bir şey olmayacağını düşünerekten ben normal bir sweatshirtten çıkaracağım kalıbımı. Eğer bu tarz bir sweatshirtünüz varsa birazdan göstereceğim teknikle çok kolay bir şekilde halledersiniz zaten. Şimdi gördüğünüz gibi ben kalıp olarak geçenlerde diktiğim bu sweatshirt'ü kullanacağım. Bunun kolları gayet normal bir takma kol. Biz bunu şimdi reglen kol bir kalıp haline getireceğiz. Öncelikle kol altlarını belirliyorum. Kol altlarını sweatshirt'ümden daha aşağıda belirliyorum. Çünkü bu bir mont olacak, hem de reglen kol normal koldan biraz daha aşağıda bitiyor, koltuk altı yani. Ve gördüğünüz gibi cetvelimi bu işaretlediğim kısımdan yakaya kadar çapraz bir şekilde tutuyorum. Aynı reglen kolda olduğu gibi. Ve daha sonra orayı çiziyorum. Diğer tarafı da çizdikten sonra koltuk altı için belirlediğim noktaları birleştiriyorum. Ve daha sonra tam ortasında dümdüz çiziyorum. Ben burada yamuk çizmişim. Ama zaten ikiye katlayıp kullanacağım için sıkıntı yok. Şu an fark ettim yamukluğunu. Şimdi de hem arkalı hem önlü daha kolay çalışabilmek için buradaki çizdiğim yerleri sanki bir dikişmiş gibi iğneliyorum. Daha sonra kumaşımın kenar kısmına bu sweatshirt'ümü ikiye katlayıp yerleştiriyorum. Ben burada kenar kısmının tam dümdüz olabilmesi için düzelttim ve daha sonra öyle koydum. Çizdiğim yerler sanki dikişmiş gibi kabul ederek bu şekilde kalıbı çıkarıyorum. Zaten açık ne yaptığım sanırım. Ön parçalarımın ortasından fermuar geçeceği için 1 santim kadar pay bırakmayı unutmuyorum.
Daha sonra kumaşımın kat yerine sweatshirt'ümü kat yerinden yerleştiriyorum. Ve alt parçanın aslında kalıbını çıkaracağım. Ama alt parçayı normal işaretlediğim kısımdan en az bir 15 santim kadar fazla kesiyorum. Bunun nedeni 10 santim kadar üste katlayacağız. Altta da normal kıvırma payımız olacak. Çizdiğim parçaları kesiyorum. Böylece ön parçalarımı sağlı sollu ve altlı olarak tamamlamış oldum. Şimdi ön parçamın bir tanesini bu şekilde kumaş katına yerleştiriyorum. Yine böyle 1,5 santim kadar falan kenarda payı var, yani o payı iptal etmek için. Daha sonra aynı şekilde kesiyorum. Böylece arasında fermuar payı olmayan ve ön tarafla aynı eşitlikte olan bir arka parça elde ettim. Şimdi kollarını keseceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi 2 kat kumaşımda kenar kısma bu şekilde sweatshirt'ümü yerleştiriyorum. Ve koltuk altı için belirlediğim kısımdan itibaren kolcuğuna kadar hafif bir yay şekli vererek çiziyorum. Tabii ki yine iğnelediğim kısımları cetveli dümdüz koyuyorum. Daha sonra oraya sweatshirt'ümü katlıyorum ve o şekilde kalıp çıkarıyorum. Bir tarafı çizdikten sonra kolumu diğer tarafa katlıyorum ve yine aynı işlemleri uyguluyorum. Burada kalıp olarak reglan kollu bir sweatshirt kullanırsanız eğer uç kısımlarında yakayı dert etmemeniz gerekir. Ama ben tamamen doğaçlama yapacağım için aslında çok güvenemedim. Yani çok fazla oymak istemedim. Bunun için kolumun en üst kısmını, yani yakaya denk gelecek kısmını dümdüz kestim ki birleştirdikten sonra yaka oyuntusunu istediğim gibi verebileyim. Ve kol parçalarımı da çizdiğim yerlerden kesiyorum. Şimdi aslında montumuzun görünümü bu şekilde olacak. Ben şöyle bir parçaları üst üste koyarak göstermek istedim. Şimdi ön üstleri birleştirmeyle başlayacağım. Bu iki parçanın arasına bir fermuar ekleyeceğim. Burada dikkat etmemiz gereken şey, fermuarın altı şöyle bir yarım santim kadar dışarıda kalacak. Üst kısmı ise 10 santim kadar yukarıda kalacak. Çünkü bu üst kısma böyle kapşonun boğazı gelecek. Orayı daha sonra birleştireceğiz. Ve fermuarımı diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi sıra geldi bunu altla birleştirmek. Alt parçamızı 15 santim daha fazla kesmiştik. Bunun 5 santimi alttaki kıvırma payıydı. Kaldı elimizde 10 santim. Alt parçamın üzerinde 5 ve 10 santimi bu şekilde sabunla işaretliyorum birkaç yerden ki kaymasın. Tam düzgün bir şekilde katlayabileyim. Ve daha sonra nokta koyduğum yer en uca gelecek şekilde, yani 5 santim katlayacak şekilde böyle Z çizerek kumaşımı katlıyorum. Daha sonra bu kat yerine fermuar diktiğim üst parçamı bu şekilde tersinden yerleştiriyorum. Ve parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfüle çekeceğim. Bunları birleştirdikten sonra düz tarafından üstüne bir de bastırma dikişi gideceğim. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kanguru montların vazgeçilmesi tabii ki kocaman kocaman cepler. Şöyle gördüğünüz gibi ön parçamın arka yüzünde cebimi çiziyorum. Nasıl bir büyüklükte istiyorsam, nasıl gözüme hoş görünüyorsa. Burada benim dikkat ettiğim şey reglan kolla paralel bir şekilde olmasıydı. Yani bu tamamen benim isteğime kalmış bir şey. Cebi çizdikten sonra ön parçamı gördüğünüz gibi kumaşa yerleştiriyorum ve çizdiğim yeri kalıp olarak kullanıp cebimi çiziyorum. Ve çizdiğim yerlerden yarım santim kadar pay bırakarak kesiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey, çapraz olan kısımları birkaç santim daha fazla pay bırakmak. Çünkü orayı 2 kez kıvıracağız. Orası açıkta kalacak. Kestikten sonra bu şekilde üçgen kısımları 2 parmak içeriye katlıyorum ve buralardan düz dikişle dikeceğim. Ve kenarlarını diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi dikmediğim açıkta kalan bütün kenarları yarım santim kadar içeriye kıvırıp ütüleyeceğim. Bunu yapmam cebimi dikmemde yardım sağlayacak bana. Ve kenarlarından ütüledikten sonra, diktikten sonra dışarıya doğru taşmasın diye çapraz bir şekilde kesiyorum. Ve daha sonra ön parçamın tam ortasına cebimi bu şekilde yerleştiriyorum. Katladığım kısımların üzerine iğneliyorum aslında. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum.
Ve cebimi diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bunun ortasına da dikiş gidebilirsiniz. Cebi böyle 2 parçaya bölmek için ama ben yapmak istemedim. Direkt tüm bir cep olsun istedim. Bu arada elimizi sokmak için o yaptığımız yan kısımları ne kadar küçük yaparsanız cebinize koyduğunuz şey yağmurda o kadar çok ıslanmaz. Ben onu düşünerek hatırı sayılır bir darlıkta yaptım. Şimdi arka parçaları birleştirmeye geldi sıra. Yine aynı şekilde 5 ve 10 santimden işaretliyorum. 5 santimden işaretlediğim kenar kısmına gelene kadar çekiyorum ve Z şeklinde katlıyorum. Daha sonra bu katladığım kısma arka parçamın üst parçasını yerleştiriyorum. Önce birleştiriyorum, daha sonra üzerinden süs dikişi için düz dikişle gidiyorum. Ve diktikten sonra böyle görünüyor. Ön parçam ve arka parçam tamamen hazır şu anda. Şimdi kollarla birleştirmeye geldi sıra. Kolumu bu şekilde ikiye katlıyorum ve fazlalık olan kısım neresiyse eğer orası tabii ki arka parçaya denk gelecek. Bunu bu şekilde anlıyorum. Ve bu çapraz kısımlar birbirinin üzerine gelecek şekilde iğneliyorum. Diğer kolumu da aynı şekilde diğer tarafa takıyorum. Bu kısımlardan düz dikişle dikip sürüfle çekiyorum. Ve diktikten sonra böyle görünüyor. Şimdi ön parçayla birleştireceğim. Kollarımın açık kalan kısmını da ön parçanın üzerine yerleştiriyorum. Bu arada konuşa konuşa sesim iyice gitti galiba. Umarım kulağınızı tırmalamıyordur. Burayı da aynı şekilde dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra montumu bu şekilde katlıyorum ve parmağımla gösterdiğim yerlerden dikeceğim. Fark ettiyseniz eğer bir tarafı göstermedim çünkü bir tarafına fermuar yapacağız. Bunun için orayı en geniş ayarda dikeceğim, yani en uzun adımda dikeceğim. Burayı dikmeye de bilirsiniz. Ben videoda daha derli toplu görünmesi için dikiyorum. Ve buraları birleştirdikten sonra montum bu şekilde görünüyor. Şimdi kol uçlarındaki bu fazlalık kısmı keseceğim. Bunun için yakayı böyle elimle sabunla çiziyorum. Nasıl bir yaka istiyorsam eğer. Parçalarımı kestikten sonra yakam da bu şekilde görünüyor. Şimdi tabii ki kapüşon yapacağız. Bunun için yakamın çevresini mezromla ölçüyorum. Daha sonra bir hesap yapmamız gerekiyor. Ben 75 santim ölçtüm. Bundan 13 santim çıkarıyorum. Bu bizim kapşonumuzun orta kısmının kalınlığı. Yani bunu siz değiştirebilirsiniz. Birazdan nereden bahsettiğimi daha iyi anlayacaksınız. 13 çıkardıktan sonra geriye 62 santim kaldı. Bunu da iki parça yapacağımız için ikiye bölüyorum. Ve 31 santimde işaretimi koyuyorum. Daha sonra ölçmemiz gereken ikinci kısımda fermuarın yakadan ne kadar uzakta bittiği. Benim 6 santim kadar bir payı varmış. Onu da işaretleyip kenardan çiziyorum. Bu 31 santimi böyle kıvrımlı bir şekilde çiziyorum ve kıvrımlı bir şekilde ölçmem gerekiyor. Ne kadar çok kıvrım yaparsanız o kadar küçük bir kapşon elde edersiniz. Yani kafanız küçükse veya büyükse bu kıvrımı arttırıp azaltabilirsiniz. Daha sonra buraya koyduğum işaretten itibaren kapşonumun kafasının ne kadar bir uzunlukta olmasını istiyorsam o şekilde ölçüyorum ve işaretliyorum. Bunu normal bir kapşonunuzdan ölçebilirsiniz. Normalde ne kadarmış, hangisinde daha rahat ediyorsanız. Daha sonra kafaya gelecek kısmı da şöyle bir yay gibi çiziyorum gördüğünüz gibi. Ve böylece kapşonumun iki parçasını halletmiş oldum. Şimdi kapşonumun orta parçasını keseceğim. Az önce 13 santim olarak tercihimizi yapmıştık. Paylarla beraber 14 santim olacak şekilde ölçüyorum. Ve kapşonumun bu yuvarlak olan kısmına yetecek kadar bir uzunlukta kesiyorum. Ben tabii ki fazla kestim. Daha sonra bu parçayı gördüğünüz gibi bu yuvarlak kısma tamamen iğneliyorum. Yüzleri birbirine bakıyor. Bir kısmı iğneledikten sonra diğer kapşon parçama da aynı şekilde yüzüne gelecek şekilde iğneliyorum.
Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfüle çekiyorum. Ve kapşonumu diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Orta kısımdaki fazlalığı kesiyorum. Şimdi kapşonumun ağız kısmına bir pervaz yapacağım. Bence böyle çok güzel görünüyor. Hem de önündeki siperi çok temiz bir şekilde dikmiş oldum. Kumaşımın üzerine kapşonumu yerleştiriyorum ve bu ağız kısmını gördüğünüz gibi çiziyorum. Çizdiğim yerlerden kesiyorum ve bu parçanın simetriğinden bir tane daha elde ediyorum. Ve bu iki parçayı bu ucundan birleştiriyorum. Bu parçayı bir kenara alacağım şimdi. Çünkü sıra kapşona siper yapmakta. İstediğim uzunluğu bir parça kumaşta işaretliyorum. Ve tamamen göz kararı bir şekilde burayı böyle çizdim. Daha sonra simetrik olabilmesi için ikiye katlıyorum ve bu şekilde kesiyorum. Şimdi bu parçayı tersten katlayıp kenarlarından dikeceğim. Ters çevirebilmek için bir kenarını açık bırakacaktım ama her tarafı yuvarlak biçimde olduğu için tekrardan dikerken zorluk çıkarabilirdi. Bunun için bu tam orta kısmından bir tane yırtık açtım ve oradan çevireceğim. Zaten burası dikiş yerine denk geleceği için hiç görünmeyecek. Diktikten sonra kenarlarına çıt atıyorum. Ve kestiğim yerden çeviriyorum. Kenarlarından tekrar düz dikişle dikiyorum. Şimdi pervaz yaptığımız bu parçanın tam ortasına siperimi yerleştiriyorum. Ve bu kenara gelecek kısma değil de içeri doğru iğneliyorum. Ve buradan düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bu parçamı kapşonumun kenarına yüzleri birbirine gelecek şekilde iğneliyorum. Daha sonra çepeçevre dikiyorum bunu. Ama burada önemli olan şey bu düz kısımları dikmemek. Çünkü orayı fermuarla birleştireceğiz ve fermuarı o şekilde temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi uçtaki düz kısımlar hariç her yeri diktim. Yuvarlak kısımlara çıt atıyorum ve pervazımı tersine çeviriyorum. Gördüğünüz gibi siperimiz de çok temiz bir şekilde dikilmiş oldu. Şimdi bunu tekrardan kenarlarından dikeceğim. Ayrıca bir de pervazımızın açıkta kalan kısmını da minicik içeri kıvırıyorum ve o şekilde iğneliyorum. Buralardan da dikip pervazımı kapatacağım. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra montumun arka ortasını ve kapşonumun ortasını hizalayarak kapşonumu yakama çevreleyerek iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Fermuarımın uç kısımlarındaki fazlalıkları kesip uçlarını yakıyorum. Şimdi kapşonuma kuş gözü çakacağım. Kuş gözünü aslında kapşonu kapatmadan önce de çakabilirsiniz ama ben unutmuşum. Ama tabii ki hiç sorun değil çünkü bir kısmı zaten açık. Öndeki fermuarın geleceği yerden buranın içine girebiliyorum ve bu şekilde kuş gözümü çakabildim. Kuş gözlerimin linklerini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ben Kling Shop'tan aldım. Ve kuş gözlerimi çaktıktan sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bu kapşonun uç kısmına iki kumaşın arasına fermuarımı alıyorum ve iğneliyorum. Burada biraz düz olması için uğraşmanız gerekiyor ama gerçekten kolay bir şekilde oluyor. Ve fermuarımı diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kapşonla alakalı bütün işlemleri tamamladıktan sonra yakayla birleştirdiğim yere sürfüle çekiyorum. Şimdi kol kısımlarını da iki kez içeriye kıvırarak düz dikişle dikiyorum. Bu birazcık aradan çıksın istedim açıkçası burada. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi alt tarafı yapmaya geldi sıra. Montumu üzerine giyerek istediğim uzunluğu iğneyle işaretledim gördüğünüz gibi. Ve bu uzunluktan birazcık üst tarafa kuş gözleri yapmak istiyorum. Bunun için montumun alt orta kısmına sabunla işaret bırakıyorum. Daha sonra bu sabuna eşit uzaklıklarda iki işaret daha koyuyorum.
Buradaki aralığı ben birazcık dar yapsaydım daha güzel olabilirdi diye düşündüm. Ve bu işaretlediğim kısımlara da kuş gözlerimi çakıyorum. Gördüğünüz gibi bir makine falan kullanmıyorum. Sadece çekişle çakabiliyorum. Kuş gözlerimi çaktıktan sonra bu şekilde görünüyor. Alt kısmı gördüğünüz gibi ucunu minnacık bir kere daha içeri kıvırarak içeri kıvırıyorum. Yani içeride de temiz bir görüntü oluştu galiba. Burayı tam anlatamadım ama ne yaptığım gayet açık. Burayı çepeçevre iğneleyeceğim. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var ki o da fermuarın geleceği kısımda dikiş yapmamak. Yani orayı ayrı ayrı yapmak. Biz orayı en geniş dikiş adım uzunluğunda dikmiştik. Bunun için ben orayı söktüm ve o şekilde iğneledim. Bu kenarları çepeçevre düz dikişle dikiyorum. Ve böyle görünüyor. Şimdi bu kenara fermuarım denk gelecek. Ama ondan önce yapmam gereken bir şey var ki o da ipim. Arasından fermuar geçeceği için ipimi tam daire şeklinde geçiremeyeceğim. Bunun için iki parça halinde olacak. Yani bir tanesi fermuarın bir ucundan başlayıp tamamen dolanıp gelecek. Diğer taraf ise sadece yarım kenarda olacak. Bunun için öncelikle bağcığımı arka taraftan geçirip öne doğru dolandırıyorum ve kuş gözümden dışarıya çıkarıyorum. Daha sonra kalan parçanın da ucuna yine çatal iğne takıp ön tarafa doğru dolandırıyorum. Ve ipim kaçmasın diye iğneliyorum. Daha sonra aradaki bağlantıyı koparıyorum. Şimdi bunları fermuar dikerken sabitleyeceğiz zaten, çıkmayacaklar. Ve bu kısma fermuarımı dikiyorum. Eğer fermuar dikmeyi bilmiyorsanız sağ üst köşedeki videodan öğrenebilirsiniz. Ve fermuarımı diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Ben burada bir hata yaptım. O da fermuarın bu uç kısmı benim dışarıda kaldı. Aslında ben bunu bilerek yapmıştım ama hiç güzel görünmedi. Şu anda koltuk altında kaldığı için dışarıdan görünmüyor ama belki çok fazla rahatsız ederse ileride değiştirebilirim. Siz o metali dışarıya doğru çıkarmayın bence. Ve son olarak da diğer bağcığımı kapşonumdaki kuş gözlerimden geçiriyorum. Ve montum bu şekilde tamamlanmış oluyor. Umarım sesim sizi çok fazla rahatsız etmemiştir ve ben de güzel anlatabilmişimdir. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.